Nā parau e hā nō te moana Hiva, te aroha ia rahi, ʻia ora na. Mai te monirē mai ra tātou i te tuatāpaparaʻa, i te ʻimiraʻa. E aha mau nā te taʻo nā tātou e faʻaʻohipa nō te huriraʻa i nā taʻo nō te reo farāni ē, civilisation, histoire, légende, fable, conte. E nā atu nā te mau haʻamāramaramaraʻa, ʻua reva atu na, ʻeiaha paʻi ia tātou e nā niʻa iho faʻahou. E tiʻa rā, ʻia haʻamehara atu ē, teie ia te mau huriraʻa, nā roto i te reo Tahiti, tē māʻitihia mai, nō te faʻatiʻaraʻa atu i te mau huru ʻāʻamu atoʻa, i roto i te faʻatiʻaraʻa faʻatiʻa mai. Civilisation, mārama. Histoire, e piti taʻo. Tuaʻāʻai e ʻāʻamu. Histoire du monde polynésien, te tuaʻāʻai nō te ao māʻohi. L'histoire de France, te tuaʻāʻai o Farāni. Histoire de Pouanaʻa, te ʻāʻamu o Pouanaʻa. L'histoire de la guerre de Feipi, te ʻāʻamu nō te tamaʻi nō Feipi. L'histoire de Francis Sanford, te ʻāʻamu nō Francis Sanford. La légende de Maui, te ʻāʻaiheu o Maui. La légende du Uru, te ʻāʻaiheu nō te ʻuru. La légende de la montagne percée, te ʻāʻaiheu nō Mouʻa Puta. La légende de Nona, la femme cannibale, te ʻāʻaiheu o Nona, te vahine ʻai taʻata. La fable, la fable du lièvre et de la tortue, te fāpura nō te rāpiti e te honu. E faʻaʻohipa atoʻahia teie taʻo fāpura nō te tahi parau haʻavare e faʻatiʻahia ra. Cette histoire n'est qu'une fable. E fāpura noa tēnā ʻāʻamu. Tē ui atoʻa ra tātou, e aha ia tā tātou taʻo e faʻaʻohipa i roto i teie faʻanahoraʻa nō faʻatiʻa mai, nō te huriraʻa i te taʻo farāni ra, conte. Conte. E aha te conte? E ʻāʻamu noa ia tē pua mai roto mai i te roro o te tahi taʻata. E ʻāʻamu faʻahiahia, i reira e tupu ai te mau mea māere rahi. E i te hopeʻaraʻa, i te rahiraʻa o te taime, ʻeiaha pauroa te taime, ʻo te maitaʻi iho ā te upoʻotiʻa i niʻa i te ʻino. E ʻia rā nā reira anaʻe te tupuraʻa, i reira ia terā parau faʻahiti ai ē, e ʻua ora noa iho ra rāua i roto i te ʻoaʻoa, e fānau rahi aʻera rāua i te tamariʻi. Ils vécurent heureux et eurent beaucoup d'enfants. E rā nei. Mai te reira te faʻaotiraʻa o te ʻāʻamu nō Hiona Teatea e nā haʻa e hitu, ʻoia hoʻi Blanche-Neige et les sept nains. Mai teie i parauhia atu na, e ʻāʻai ia nō roto mai i te feruriraʻa o te tahi taʻata, i te moemoeā, i tāna moemoe. E tiʻa i parau ē te conte, mea hāmani noa hia ia mai te tahi moemoeā. E ʻāʻai, e ʻaore rā, nō roto mai i te ao moemoeā. Tiʻa roa ai tātou i faʻaʻohipa i te taʻo ra ē, ʻāʻai moea, nō te taʻo farāni ra, conte. ʻĀʻai moea, e ʻāʻai ia i moemoeāhia. E te faʻatupu atoʻa hoʻi i te moemoeā i roto i te feruriraʻa o te taʻata e taiʻo atu ra, e ʻaore rā, e faʻaroʻo atu ra i te reira. Mai te ʻāʻaiheu, tei roto atoʻa i te ʻāʻai moea te tupuraʻa mai o te faʻahiahia, e te māere, terā rā, te mau ʻohipa e tupu nei i roto i te ʻāʻai moea, e mea rahu noa hia ia e te manaʻo taʻata. ʻIte atu ra ia tātou nā hea rā ʻia faʻataʻa i te ʻāʻamu nō Pouanaʻa, i te ʻāʻaiheu nō Maui, nā hea i faʻataʻa i te fāpura nō te rāpiti e te honu, i te ʻāʻai moea nō Hiona Teatea e nā haʻa e hitu, ʻaore rā, te ʻāʻai moea nō Cendrillon. I te ʻāvaʻe Titema, nō te matahiti 2010 ra. Hōʻē matahiti e te ʻāfa i teie nei. ʻUa haʻutihia te tahi teata ora i te fare Tauhiti Nui, haʻutiraʻa teata, teata ora, mai roto mai i te ʻāʻai moea, tei pāpaʻihia e te tāparau ra, ʻo Raʻi Chaz. Te iʻoa o te ʻāʻai moea, ʻua topa te hiona i Tuamotu mā. ʻUa topa te hiona i Tuamotu mā, il a neigé au Tuamotu. ʻAita ïa te reira ʻohipa e tupu aʻenei, ʻua ʻite tātou. Mai te mea rā e ʻaʻamu teie, tei roto ïa tātou i te ʻāʻai moea. ʻĀʻai moea teie nō te tau Noera. ʻUa parau-anaʻe-hia ē, e ʻāʻai moea nō te tau Noera ra, e ʻāʻai moea ïa e faʻatupu i te aroha e te poupou i roto i te ʻāʻau, ʻia au i te vārua o te Noera. E haʻapaʻoraʻa. Tē faʻatiʻa mai ra te ʻāʻai moea i te parau nō Kipakipa. Te tahi tamahine iti e ora ana i te Tuamotu, i pihaʻi iho i tōna metua tāne faʻaʻapu poe pārau. ʻUa pohe te māmā o te tamahine i tōna ʻaruʻaruraʻa, e ʻua faʻaea tōna pāpā i te vahine ʻāpī, e ʻua fānau atoʻa teie vahine i te tamahine. ʻUa haʻapaʻo noa atu ra te vahine ʻāpī iāna e tāna anaʻe iho tamahine. ʻUa faʻatiʻa i te mau hinaʻaro atoʻa o tāna tamahine, te poe, te ʻahu ʻāpī, te mau mea atoʻa tāna hinaʻaro. ʻĀreʻa ʻia ani atu ʻo Kipakipa i te tahi māʻa poe atoʻa nāna, terā ïa te pāhonoraʻa a te māmā ʻāpī ē, tā ʻoe poe, tā ʻoe poe, ʻia topa te hiona i Tuamotu. ʻIa topa te hiona i te pae Tuamotu. ʻAita ïa ʻohipa i tupu aʻenei. Fifi roa atu ra te oraraʻa o Kipakipa, inaha, i te hōʻē mahana, ʻua pohe topatari tōna pāpā, e ʻua toe mai te teina o te pāpā nō te haʻapaʻo ia Kipakipa iti. Rahi roa atu ra te haʻavīraʻa a te māmā ʻāpī, e ʻua faʻahepo ia Kipakipa ʻia haere atoʻa ʻōna e rave i te ʻohipa pātiaraʻa poe. E terā iho ā te pāhonoraʻa ʻia ani atu ʻo Kipakipa i te tahi poe iti paʻi nāna, tē nā ʻō mai ra hoʻi terā māmā ē, ʻia topa te hiona i Tuamotu mā. ʻUa poihere noa te teina o te pāpā o Kipakipa iāna ē, ʻua pure noa teie tamahine, ʻia topa mai iho ā te hiona, i reira ïa tāna poe e roaʻa atoʻa mai ai. E aha atu ra ïa te ʻohipa i tupu i roto i teie ʻāʻai moea? E, ʻite hoʻi ïa tātou. ʻUa pāhonohia mai te pure a Kipakipa, e inaha i te hōʻē mahana, ʻia ara mai ʻo Kipakipa, tē ʻite nei ʻoia ē, ʻua teatea roa te fenua. E auē, ʻua tāpoʻihia i te vavai ʻuoʻuo. E inaha ʻoia mau. ʻIa fāfā ai, ʻia hiʻo ai, tē topa noa mai ra te hiona. ʻAita ïa ʻohipa i te ʻoaʻoa, e ʻere ānei? Haere atu ra ʻo Kipakipa e faʻaara i tōna māmā ʻāpī, ʻia hōroʻa mai tāna poe, inaha, e rā, ʻua topa mau iho ā te hiona i Tuamotu mā. E nō te mea, i roto i te ʻāʻai moea, e nehenehe iho ā te hiona te topa mai, e inaha ʻua topa, e ʻaita atu e rāveʻa tā te māmā ʻāpī, maoti rā, ʻia vaiiho ia Kipakipa, ʻia māʻiti i te poe rahi, e te unauna, e te purapura roa aʻe nāna, hau roa atu. Terā te vāhi faʻahiahia i roto i te ʻāʻai moea, e ʻāfaro te mau mea atoʻa. E hoʻi mai te hau i roto i te ʻutuāfare. Faʻahiahia te ʻohipa a te ʻāʻai moea. Teie ā te tahi ʻāʻai moea tuiroʻo roa, tei hurihia nā roto i te reo Tahiti e tō tātou hoa John Martin, tei faʻaruʻe mai ia tātou. John Martin, mero nō te Fare Vānaʻa. Tē aroha atu nei tōna ʻutuāfare. ʻUa pāpaʻi John Martin i te ʻāʻai moea nō te tamaiti ariʻi iti, Le Petit Prince. I pāpaʻihia e te tāparau farāni ra ʻo Saint-Exupéry, e ʻua hurihia e John Martin nā roto i tō tātou reo, e tē vai ra paha te mahana, ʻia tiʻa i te ʻutuāfare i faʻatiʻa mai iāʻu, ʻia taiʻo atu i taua ʻāʻamu ra nā tātou, i roto i tā tātou faʻatiʻaraʻa ʻo Faʻatiʻa Mai. Uiraʻa, e aha te vāhi taʻa ʻē i te ʻāʻai heu e te ʻāʻai moea? Teie, mai te mea nō roto mai te ʻāʻai moea i te manaʻo noa o te taʻata, ʻua niuhia te ʻāʻai heu i niʻa i te tahi mau ʻohipa tei tupu i mūtaʻa ra, e tei faʻananeahia e te mau uʻi i muri iho. Tē vai ra rā te tūruʻiraʻa o te ʻāʻai heu, i niʻa ānei i te ʻāʻamu o te fenua, i niʻa ānei i te mau ʻohipa faʻahiahia i ravehia e te tahi taʻata, tei faʻarirohia ei ʻaito i muri iho. E ʻaore rā, tē vai ra te tātararaʻa e au nō taua ʻāʻai heu ra. Nō roto mai te ʻāʻai heu i te tuaʻāʻai o te hōʻē nūnaʻa. E tiʻa atoʻa e parau ē, ʻua riro te mau ʻaito ʻāʻai heu nō terā e terā marama, ei mau pou tūrama i taua marama ra. I ō tātou nei, tei te tahi mau ʻaito, tei ʻite maitaʻihia ē e pou nō te mārama māʻohi. ʻO Māui, ʻo Hiro, ʻo Tāfaʻi, ʻo Rātā, ʻo Pai, ʻo Honoʻura, ʻo Rātā. I roto i te fare haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻite maitaʻi tā tātou mau tamariʻi i te ʻāʻai moea nō te tamaiti ariʻi iti, pāpaʻihia e Saint-Exupéry, mai te ʻai parau nei, hurihia e reo Tahiti e John Martin. Le Petit Prince. Te ʻāʻai moea nō Cendrillon. Te ʻāʻai moea nō Blanche-Neige, e tē vai atu ra. ʻEre ānei? I te hepetoma i muri nei, e tuatāpapa tātou i te parau nō te fāpura e te ʻihi moea, fable et science-fiction. Tēnā ʻoutou, te aroha ia rahi ē, ʻia ora na.